W tym materiale chcę pokazać wizję mojego ubioru. Być może to jest taki święty graal mojej kolekcji, chociaż może to być zaskoczenie. To wyszło poniekąd przypadkowo. Ja nie mam nic wspólnego z Dominikaną, ale będzie właśnie o tym państwie, które leży na Antylach, właściwie Karaiby. Sąsiaduje z Haiti. Piękne widoki oraz ciekawi i życzliwi ludzie. Dominikana nie jest szerzej znana, zwłaszcza w Europie. Język urzędowy hiszpański. Te tereny odkrył pod koniec XV wieku jako Hispaniole sam Krzysztof Kolumb. A jak będzie wyglądała tutaj moja stylizacja, projekt, to teraz pokażę. Buty. Tak się złożyło, że to jest jedna para butów, kolor niebieski, czerwony. Do tego dopasuję skarpetkę, taką długą pumę. Czy to będzie na ten sposób? Tu z kolei kolor czerwony. No i najważniejsze, czyli strój. Jest to jednoczęściowy, taki kolarski, ale również bym powiedział spinterski. Dlatego w tej mojej kolekcji, gdzie mam trzy pary butów, wybrałem te, bo one są na szybkie biegi i w miarę krótkie dystanse 5-10 km. A strój jest rewelacyjny. Ja wstanę teraz, pokażę z daleka. Tak widać, jednoczęściowy. Z tyłu system wentylacyjny. To jest rozmiar L. Kupione zresztą w outlecie za bardzo niską kwotę. Bardzo dobrze leży na mnie kolorystycznie. No, dla mnie rewelacja. Jeszcze założę białe okulary z niebieskimi szybkami. No to będzie super. Tu z kolei rozmiar trochę mniejszy M. Jeszcze była SK XS w outlecie. Nie było już XL, to było za duże. Ktoś tam kupił pewnie. Natomiast ja mam na ten sposób S, żeby była zdecydowanie za mała. No i tak planuję, jak przyjdą zawody, to chciałbym w tym stroju pobiec. Myślę, że na siebie zwrócę uwagę. No, to już kolejna rzecz z cyklu Republika Dominikana. Komplet jest bardzo fajny, przewiewny i mi się podoba. Ma różne detale, takie gumki zakończające flaga tego kraju. Oczywiście jako amator mogę startować pod barwami tego typu reprezentacji, bo gdyby były to zawody profesjonalne, no to nie mogę, bo mam obywatelstwo polskie. Więc to czysto amatorskie podejście. Komplet niebiesko-czerwony albo czerwono-niebieski Republika Dominikana.